Tuni nitak lamin ah hun tomno khat i vekin ah lungngai khawm leng ci-a kong teelna Lai Siangtho mun, Peter masa a lian 4, Peter masa a lian 4 a neu 7 panin ah 11na dong maw. Peter masa a lian 4 a neu 7na panin ah 11na dong lungngai khawm ding hi hang. Na khempeuh a bei hun ding hong nai ta hi. Nomau pumpi ki-uktawm thei-in pilvang unla, hoihtakin thu a ngen thei-in om ta un. Itna in mawhna tampi khuhcip thei ahih manin, lungsim takpi tawh khat le khat na ki-it ding uh a thupi ngaihsut pha pen un. Khat le khat maitai takin zin le lenglate kido un. Pasian piakna a zat siamte bangin ah, a zang siamte bangin ah, Pasian kiang panin na ngah uh nate midangte phattuam nadingin ah na zang un. 11na, minthanna le vangliatna a nei tawntung Pasian in Jesu Khazih hangin thu khempeuh phatna a ngah theih nadingin thuhilhte in Pasian thu na hilh unla, nasemte in Pasian piak thahatna tawh na sem un. I simkhiat Lai Siangtho a nungta Pasian kammal ahi mah bangin ah, ei teng khempeuh a dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah, ei teng tawh hih bangin ah, i kithuah theih pen nakpi takin ah nuam mahmah hi. I kim i pam thupiangte i et tak ciangin ah, khat veivei hih bangin Nipi ni hong tun tak ciangin ah, biakinn ah pai-in Pasian minphatna late sa-in, thungennate nei-in, tua a man ciangin ah inn ah ciah-in, hih teng pen a ngeina bangin ah kingaihsun thei zel a, a taktakin ah a ngeina hi peuhmah lo. Tuni nang le kei in ah hih banga hun manpha i zat hangin ah, hih bang hun manpha a lunggulh mahmah, a ut mahmah mi tampi in zang thei lo hi maw. Tua ahih manin ah tuni a hih lai-a ei teng i kisuktuah pen, Pasian in a tuam velvel a eite hong it, a tuam velvel in eite hong nganvanna khat ahi mah bangin ah, nakpi takin ah, Pasian min phat hangin ah lungdam hi hang. Denai Lai Siangtho simna Peter laikhak a lian 4 a neu 7na pan 11na dong, lungngai khawm dingin ah, i thulu dingin ah, a manpha dingin ah nungta ciat ni cih thulu tawh hun tomno cik khat lungngai khawm dingin kong cial hi. Make your life count maw. I nuntakna pen a manpha mahmah dingin ah nungta ciat ni cih thulu tawh tuni in ah hun tomno khat kikum ding hi hang. A neu 7na ah, na khempeuh a bei ding hun hong nai ta hi. The end of all things is near. Na khempeuh a bei ding hun hong nai ta hi a cih pen, hih leitung khempeuh a bei hun ding hong nai ta hi a cihna sangin ah, Peter in a deihna khat na na om a, tua pen Jesu Khazih hong pai kik ding hun hong nai ta hi cih pen tuni in ah i phawk dingin ah a masa in ah kigenpih nuam hi hang. I nuntakna ah hun i cih pen Pasian tawh hong kipankhia hi. Pasian tawh hong kipankhia ahi mah bangin ah, hih i hunte pen koi bang dan a zang a, koi bang dan a zek i hi hiam a cih pen tuni in i biak Pasian a lunglut mahmah thu khat ahih manin ah, tuni in a masa in ah a manpha mahmah dingah i nuntak theih nadingin ah Pasian hun geelna theisiam a, tua tawh kituak a i nuntak ding thupi mahmah hi maw. Pasian hun geelna, living according to God's plan. Tua ahih manin ah Pasian hun geelna tawh kituak a i nuntak theih nadingin ah a masa penpen eimau i nuntakna ki-en leng hang. Pasian in ah nang le kei tuni in leitungah a tawntunga nungta dinga hong deih lo hi. leitungah i nuntakna hun pen a kiciangtanna khat hong omsak ding hi, hong koih hi. Tua manin tua pen i phawk a, tua tawh kituak a i nuntak ding pen tuni-in Pasian in hong deihsak mahmah thu khat ahi hi ci-in ah a masa in ah kiphawksak nuam hi hang. Paul in ah Roma a lian 13, a neu 11, 12na ah, zan hunte a sau zaw pai khin ta ahih manun tho ta un, wake up, tho ta un ci-in ah na na gen a. Laikhak a gelh laitakin ah Roma a om tapidawte pen a ihmu ngeingai cih bang hi tuan lo. Amau zong ihmu tuan lo, na sem gamtang. Tua ahih leh bang hangin ah Paul in wake up, khanglo ta un ci a hiam? Tua pen i phawk ding le i ngaihsut dingin ah thupi mahmah hi. I nuntakna i hun pen Pasian in bangtan ciang nong nungta dinga hong koih hiam cih nang le kei in i theih loh hangin ah i nuntakna in kiciangtanna nei hi cih pen tuni-in i phawk dingin ah thupi mahmah hi. I nuntakna kiciangtan hi cih khat pen i theih tak ciangin ah, nisim i nuntakna, i kampauna, i nasepnate ah kizulhtat nawn lo ding a, hoihtakin ah pilvang tak le Pasian deihna thupisakin ah kinungta ding ahih manin ah, a masa in ah i nuntakna pen kiciangtanna nei ahi cih i phawk dingin ah deih thupi mahmah hi. Ei mihingte pen Pasian in ah a tuam velvel a, amah lim le amah mel tawh hong bawl bek tham loin ah, amah nuntakna hong piak tua kha tawh a kinungta na na hi hi. Tua tawh kinungta ahih manin ah, na dangte tawh kibang vet lo ding, i nuntakna pen, i hekzia, i pauzia, i umzia pen. Paul in ah a lian, sorry, Efesa 5 a neu 1na sungah, Pasian zia le tong a zui mite na na hi ta un ci hi ve. Be imitators of God. Pasian zia le tong zui dingin ah eite pen i hihna le Pasian hihna kilamdang mahmah a, ahi zongin ah Pasian zia le tong panin ah i zuih theih ding, i cin theih ding thu pawlkhat a om a, tuate pen Paul in a nuai ah gen suksuk in ah, tuate lakah khat pen bang hiam cih leh, khat le khat ki-it ding, khat le khat muanah kimaisak ding cihte pawl tampi tak na na gen suksuk hi. Tua ahih manin ah i nuntakna pen zingsang ciangin ah khatvei en ne, nitak ciangin ah khatvei en ne, ihmu, thokik zel cih bang ciang bek a nungta dingin ah Pasian hong deih hi lo hi. Kawlgam ah amah om cidam nawn kei in ah YC a phuan kipa Sia David Yo Mu a kici a thugenna khat ka tu dong ka phawk khat om lai hi ve. Ka paina mun khat ah pasal khat in ah tuhiam tawh tui luan nading channel mate, tui luan nading to in ah hulsa luang in ah to kei hi ci. Kei amah kiangah pai in ah, bang hangin ah hih zahtak a nisa khul luang in ah na sem na hi hiam ka ci. En ka nek zawh nading hi ci. Bang hangin en na nek ding kisam ahi hiam a ci. Na ka sep zawh nading hi ci el koikoi. Bang hangin hih zahtak a na sem na hiam ci. En ka nek zawh nading hi ci el koikoi. A deihna pen bang hiam cih leh i nuntakna pen tua nasep le en nek teng tawh a bei lo ding. Tua khengval a i ngaihsut ding thu tampi tak um hi cihna ahi hi. Tua ahih manin ah a neu khatna ah i nuntakna pen Pasian in ah amah in a geelna hun, a khanna hun khat om ahih manin ah tua hun sung teng pen in i theih tua hun a hong tun ma in ah ci-a pilvang takin i nuntak ding tuni-in Topa in hong deihsakna ahi hi ci-in ah gen nuam hi hang. Khatvei lai in ah kum 17 zalom, BC 17 maw, kum 1700 kim pawl in ah khangno khat nasep ding nei lo, nasep nei lo, nasep zong in ah a pai kawikawi le mun khat ah huang golpi a kongkhak bul khat ah nasepna, nasem ding mi a deih lai khat a kisuang mu a. Tua ciangin amah in lungdam mahmah in ah inn sungah lutin kei nasep a deih hi ing, nasep zongah hong pai hi ing ci a, a va pai leh khangham khat na na om ci. Khanghampa kiangah na siam ding mi deih cih na laisuan mu ka hih manin ah na a siam nuam a hong pai hi ing a cih leh tua khanghampa in khangnopa kiangah, tua hi leh khangnopa aw, nang in bang siamna, bang hih theihna na nei hiam? Ci a dong ci ei ve. A dot leh khangnopa in tua khat kingaihsun in ah, tua ciangin bangci dawn hiam cih leh, huihpi nakpi taka a nun laitak nangawn in ah ka ihmu dipdiap thei ci maw. Tua leh khanghampa in lamdang sa, oi, a bangci dan e, na siam ding nga mi kideih a man huihpi nun ciang nangawn ah ihmu dipdiap thei ci bang pen lamdang sa. Ahi hang a lah khangnopa pen a mel a kum khawng a tak ciang a it mahmah maw, pammaih sa mahmah hi ciang a, bangbang hi zongin ah a sinna in ah cin na sem dingin ah koih hi ci. A sawt lo in ah van hong dum, mei khawng vom kei, khuamial ding mahmah bangin ah huihpi, storm mate, nasiatak hong ding a, hong tung ding a a kithawi hi ci. Khanghampa a inn pan a, nu aw, hih peuhmah bel hurricane, ei lam dan hi leh hurricane hi ding hiam, tornado hi ding hiam, pan i ngel in te mate. Tuate hong tung ding hi ta. Hih huihpi hong tung nung taktak leh ka lo a, ka genkhuaite, ka vante bangci mawk ding ci-in ah lunghimawh lo a, zan bang ihmu thei lo liangin ah om a, zingsang tak ciangin ah tho baih mahmah in tua a lo ah pai-in, ahih leh khangnopa, tua khangno nasiampa pen na na ihmu lai ci, tho nai lo ci, kong kiu, tho in ah a phot tawm, bang a cia tu dongah tho nai lo na hiam? Zan nitak huihpi tua hi a taka nung pen i nate a hoihhoih mah hiam ci-in a gen kawmin amah a lo sungah pai in ah, ak a hawite a et leh a ak khumna sungah hoihtaka kikhum sitset in a kongkha zong kiptak dinga kikip. Vawk a hoihte, ganhing a hoihte zong a et leh a vek a, amau umna ding mun tekah kikoih sitset in ah a kongkhak zong hoihtakin a kikhak sitset. Vanzatte khawng zong a et leh amah amah munah kikoih sitset in ah kongkhak zong limtakin a kikhak mu ci. Tua ciangin a putekpa in, aw, hih khangnopa huihpi nakpi taka a nun ciangin zong ka ihmu dide thei a cih pen hi ei mawk vele ci-in tal pan hi ci. Tua i genna i deihna pen bang hiam cih leh tua khangnopa i nuntak zia a hun zat zia pen i gen nopna hi. Den cianga bang piang ding, bang tung ding cih thei lo ahih cianga a sep ding hun a sep ding teng sem. Tua ciangin ah gente amah mun mah mun a hoih taka kician taka khum, a kongkhak lim taka khak, um sinsen a um. Tua pen tunin eite a dingin ah, eite hong thuhilhna, eite nuntak kalsuan zia dinga a manpha mahmah khat ahi hi ci-in ah ngaihsun hi ing. Tua ahih manin ah ute naute, i nuntakna pen bangtan vei nungta ding cih i theih loh hangin ah, hih banga husang thei a i om laiteng, hih banga nasem thei a i om laiteng pen a manpha dinga i nuntak thei ding nakpi takin a thupi mahmah hi ci-in ah hong gen nuam hi ing. Tua ciangin ah hih lai-ah nomau na pumpi uh hoih takin ki-uk un, self control. Hih pen thupi mahmah hi. Hih lai-ah a kammal zat pen tawh a kibang lian pen Paul in ah Korintu masa a lian 9 a neu 25na ah zong na na zang a. Tua pen Paul in a gen 9:24na panin ah 27na sungah bang thu gen hiam cih leh tai kidemnate a gen ahi ve. Tai kidemna a parite maw. A tai khempeuh in letsong ngah lo hi. Tua ciangin ah tai kidemna a pa ding mite zong amau pumpi le amau pumpi kidek in ah nakpi takin ah kisin uh hi. I theihsa ciat hi. Tai dinga kithawi in ah, Duh bangbang sun tawh, zan tawh, zingsang tawh, nene mawk leng koi bangah kitai zo ding mate. Tua hiah liangah i nek loh hang ei le ei hong gik kisa kei. I thuah ding tak ciangah i bangah kici kei. I kherap i suah ding, mawia i thuah ding nangawn baih kisa lo hi ven. Tua manin ahi lai-ah Paul in a gen pen, nomau le nomau hoihtakin kideek in ah um un. Khatna i kideek nadingah lungsim i kideek ding kisam a, a nihna ah eima i pumpi mahmah i kideek ding kisam hi ci-in ah hong gen nuam hi ing. Tua ahih manin ah a manpha a i nuntak theih nadingin ah i nek i dawnte pen ngaihsut ding kisam hi. Lutheihna cia, a luthei khempeuh i thun leh i cidamna hong hoih nawn lo ding hi pah ahi ve le maw? I cidamna hong hoih lo ding hi pah ahi ve. Tua ahih cianga i pumpi a cidam nadinga i nek i dawnte i kidop hong ngai ta ahi ve. Hih lamah USA lam bangah hong ente pen a al cih khawng, a khum cih khawng, i mikangte mahmah nok duh phadiak hi hi mate. Tua hanga en leng amau teng zong a tha uh lah gol hi, a gil uh lah bemtong ciahciah khawng pha hi. Nek le dawn pen nakpi takin a thupi hi. Pasian in i pumpi pen cimphawngah hong bawl hi lo hi. Hoihtakah hong bawl. Hoihtakah hong bawl hi in ah tua pen i kep ding a kisam ahi ve. Paul in ah Korintu masa a lian 6na sungah Korintu mite a thuhilhna ah na sung uh ah Kha Siangtho tenging ahih manin ah hih na pumpi uh pen Pasian ii biakinn siangtho ahih thei lo na hi uh hiam? Tunin eite zong tapidaw khat, Pasian ta khat i hihna tawh kizui in ah na pumpi bang zahtakin kem na hi hiam? Tua pen Pasian na zahtakna, i zahtakna hi. Bang hang? Pasian Kha Siangtho tenna biakinn hi ven. Tun hih lai biakinn ah hong pai in ah kuamah hi khawng a pulpit tungah zate phopho cih bang om lo ve ve. Maw? Hih biakinn ah Kha Siangtho teng lo hi. Hih biakinn ah Kha Siangtho teng lo napi in ah khat hong pai in ah hih biakinn ah koimaw koimaw na khaini ahih kei leh koimaw koimaw na tuibuk cih khawng ah biakinn ah tua khawng ahi kuamah kiam lo ahi ve. Kizahtak mahmah ahi ve. Tua sangah a zahtak huai pen i pumpi. Kideek ding a cih tak ciangin ah bang ne, bang dawn, i sungah Kha Siangtho om ahih pen i phawk gige ding. Khatvei tak ciangah i sungah Kha Siangtho bang a lu am leh kilawmsa phial ka hi ve. Lu am phialphial in a om leh kilawmsa ka hi ve. Tua ahih manin ah khatna ah Pasian ii hun geelna tawh kisai i genna ah eimau ii nuntakna le pumpi mahmah bangtan vei a dinga Topa in eite i hun ding hong geelsak hiam cih thei lo i hih manin ah hih khusanga i om sung teng pen Pasian deihna zonga Pasian deihna i sep ding thupi. Tua ciangin i pumpi pen Kha Siangtho tenna Pasian biakinn ahih manin ah i kep siam ding kisam. Pumpi a kem siam lo. India ka sangkah lai, Bangalore ah ka sangkah lai, a bang ni hi ta hiam, a ni hiam mangngilh ta ing. Khau dawn a nam black da, black a siang, a hiam mahmah te khawng koih in amau le amau hi bang a kisan mawk ei ve. Kisat un ka lei sisen teng, lampi teng bel sithang nam liangin a om ei ve pawlkhat. Tua hi a lianga i pumpi pen gawtbawl dinga Pasian in deih lo hi. Pawlkhat ta leuleu pen biakna tampi takin pen meditation ci-in ah eimah le eimah kimangngilh ding, i lungsim a om teng khempeuh lakhia ding, empty a hawmpi a koih ding ci-in ah en ne lo, tui nawn lo a, suangkua khawng, munkhuat khawngah a um thapai pawlkhat om. Pasian in tua hi a tak a i pumpi gawtbawl ding zong deih tuan lo hi. Tua manin ah i pumpi a cidam nadingah i kep ding kisam a, hih husang thei a i om laitang i hunte pen i zeek siam ding kisam. A neu nihna ah Pasian hun geelna tawh kituak a i nuntak theih nadingin ah a diakdiakin tu hun, ei hun pen Hehpihna hun i ci ci ve le maw. Hehpihna hun i ci ve le. Hehpihna hun i cih pen Jesu Khazih singlamteh tungah hong si a kipan khatvei ni tak cianga thu um mite, piangthak mite, hih leitung mawhna phual pana a lakhia dinga Khazih a hong paina rapture, tua hun sung teng pen hehpihna hun kici ahi ve. Hih hehpihna hun sung tengah Pasian in eite i nuntakpih ding, i kalsuanpih ding thu honpi khat hong koih a, khatna ah hih hehpihna hun sungah Jesu Khazih um a, Jesu Khazih pen Honpa le Topa i neih ding. Tua pen a khatna hi maw. Jesu Khazih Honpa le Topa i neih ding kisam hi. Jesu Khazih i up kei, i up kei leh i pai nading mun bel theihsa hi lel maw. I tun nading mun bel theihsa hi lel. A tawntunga nuntakna bel lungkham huai lo hi. Oh, nang confuse uh mah uh tam mah. A tawntunga nuntak theih nading pen lungkham huai lo. Bang hang? Pasian in mihingte a piak pen amah kha ahih manin ah, tua kha pen a si thei lo kha ahi ve. Vantung mite hong kha hi uh ahih cianga, kalai kalai sai, tu laitak uh a California lamah vantung mi khat si in ah ci bang um ngei lo. Amau pen kha hi ve. Maw? Tua mah bangah eite zong tua Pasian hihna kha a neite i ve. Tua i kha pen a si thei lo hi. Tua i kha pen a si thei hi leh Pasian zong ICU ah um ei si khawng um thei ding hi ven. Pasian zong a si thei hun ding um ding hi ven. Tua ahih manin a tawntunga nuntak nading pen lungkham huai lo a, a lungkham huai ding le a ngaihsut tak mahmah urgent taka ngaihsut ding pen tua a si thei lo a tawntung pen koi lai munah zang ding tua hi ve. Tonzang lam gospel ka pai lai-in ah khangham khat Pasian thu genpih. Pi aw, Jesu Khazih i up kei leh, ni khat ni tak ciangin ah, i si aw tak ciangin ah, hell ah kipai ding hi ci hong ka genpih leh, nau aw, gen nawn kei, kei tun ka kum tem mahmah a si ding hi ta. Kei ka si aw ciang bangmah phawk nawn lo ding, menta. A suak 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 ci mawk ahi ve. Tua hi peuhmah lo hi guai. I si aw hi pumpi a, pumpi a sih cianga na khen a man hi peuhmah lo hi. Tu laitakin ah khat in hong pai uh la, ciang khat tawh hong sat leuteh na sa mahmah ding hi veng. Bang hanga hong sat ci ding hi veng. Ahi hang, hih lai-ah misi khat om hen la, tuisa na buak zong a, nu aw, sa ve aw, bang hanga hong buak a ci ding hi nawn lo. Tua in a na sa bangmah thei nawn lo. Ei lah phim neu khat hong dawn leh hoih kici pah. A kilamdanna bang tua kha hi ve le. Jakob in ah pumpi le kha kikhenna pen sihna maw. Tua mah i kha i sungah om ahih manin ah a na a sa i theihna khawng pen tua kha hi ahi ve. Pumpi sihna i cih pen hih leivui pana kibawl ahih ciangah leivui ah a kiphum ding hi lel. Leivui pana kibawl lo i kha pen a tawntunga om ding ahi ve. A na a sa i cih khawng, a sa a vot i cih khawng i theihna pen tua kha hi ve a thei. Tua hi ciang i si aw cianga pumpi in bangmah a theih nawn lo hang, tua kha in pen tawntung meilipi a pai leh thuak mahmah ding, ahi hanga si thei lo ding hi mawk hi ve. Tua ahih manin ah hih hehpihna hun sungah gupkhiatna serious taka i ngaihsut kul hi maw. Serious taka i ngaihsut kul ding hi. Bek tham lo in ah gupkhiatna a ngahsa, kei si leng tawntung nuntakna ngah ta ing ei, tawntung nuntakna bel a omsa i kha a tawntunga nungta ding hi lel. Vantung gam Papa Pasian kiang a tung ding hi ta hi ing ei ci lungmuanna na nei leh, tua lungmuanga a tu dipdip dinga Pasian hong deih tuan lo hi. Tua nangin na neih lungmuanna pen gen sawn ding, hawm sawn ding. Tua hi. Hih gupkhiatna thu tangko dingin ah Ken khat veivei nidang a pana ka ngaihsut pen, hih gupkhiatna thu, hotkhiatna thu tangko nadingin ah, a bang a cih leh Pasian in a siangtho vantung mite zang lo uh hiam, ci ngei hi ngei ken maw. Pasian in ah a siangtho vantung mite gupkhiatna thu gen dingin a zang hi zenzen leh sum bei lo ding, hun tam la lo ding. Hih pana kei hi a om pen ei, Yangon ah, Rangoon ah thu khat gen nuam ing ei, pek ka ci dah tung ziau ding. Sum bei lo, hun bei lo ding ei ve. Leitung bup in gupkhiatna thu za khin ding hi ven. Ahi hanga Pasian in a siangtho vantung mite sawl lo a, nang le kei hong sawl pen na ngaihsun ngei hiam, na phawk ngei hiam? Lamdang ka sak mahmah khat thu ahi ve. Tua ahih manin ah Jesu Khazih tungtawnin ah Pasian eite hamphatna tampi tak hong pia. Tua i ngah hamphatna tampi takte pen Peter zu in a laikhak 8na ah a lian 1 a neu pen sim suksuk leng a neu 12na tun tak ciangin ah Jesu Khazih tungtawn ah i ngah hamphatnate pen a siangtho vantung mite in hong eng lua, hong eng lua i ciangin ah awn sungin ah hong en liang ci hi. A phuak tawm hi lo, ka inn ah na sim uh maw? I hun sau lo na dingah kong gen ahi. Vantung siangtho mite in ah i ngah hamphatnate pen a zak uh tak ciangin lunglut lua, awn suk liangin ah hong en uh ci ta ngial hi ven. Tua ahih manin ah hih hehpihna hun i cih pen a kiciangtan hun om hi a, hih a kiciangtan hun sungah gupkhiatna i ngah ding thupi mah bangin, gupkhiatna i ngah leh gupkhiatna thu i tangko ding nakpi takin a thupi mahmah hi ci-in ah gen nuam hi hang. Khai le tua ahih manin ah hih Pasian hun geelna pen nang le kei in, ei, kei man nai si e, Jopa bang leng khit e, kei man nai kei ing ei, tua khat hong na na ngak lai o, ci thei hi lo. Pasian in khai a cih leh khai hi pah lian maw. Tua ahih manin ah hih Pasian i hun geelna tawh pen i theihsiam a, tua tawh kitawk ah i nuntakna hi leh tua pen a manpha mahmah a nuntakna hi. Nihna ah, a neu 8na ah, above all, na khempeuh sangin ah. Dena i simna 8na ah bang gen hiam cih leh, tua lian bel um kei in ah, above all cih pen hih kei Lai Siangtho tawina pa kha lo ei ve. Na dangte khempeuh sangin ah a cih tak ciangin a dangte sangin thupi zaw khatna ah, a nihna ah a dangte sanga teel maset zaw ding cihna ahi ve. Tua pen bang ki-it, khat le khat na ki-it un. Ki-itna i cih pen Jesu Khazih hong pai zong a, a bei lo ding. Lametna, upna i cih pen Jesu Khazih hong pai tak ciangin ah i upna zong tangtung ta ding, i lametna zong tangtung ta ding. Jesu Khazih tawh kithuah khin a, tua lamen lai, tua lamen lai cih bang um thei nawn lo maw. Upna le lametna bel a tangtung khin hi ta. Ahi hang itna pen bei lo ahi ve. Vantungah itna om kei mawk le bangci mawk ding? Khat veivei vantung mite le ei teng party bang kiphoih kei a, kilangkhen kei a om ding hi ven. Tua hanga Paul in tu-in ah thum um hi. Upna tawh, lametna tawh, itna, hih teng thum um a, hih teng lak panin ah itna pen a thupi penpen ahi hi. Pasian hihna hi ven. Pasian upna i tun tak ciangin ah itna om kei mawk leh bang cih ding? Tua ahih manin ah above all, na dangte khempeuh sangin a cihna a hang pen tua ahi ve. Tua ahih manin ah a nihna ah khat le khat i ki-it ding kisam. Koi bang dan a ki-it ding? Fervently, Manglai ah maw. Fervently a kei leh earnestly ci ahi ve. Manipur lamte Sia Thangte pawl i bel Kawlpau khatkhat nini a thei hangin ah thei zo ken cin. Kawlgam ah innkuan ah, innkhuang ah ka pai tak ciangin nidang a ka muh theih te pen bang hiam cih leh, Mi khempeuh muhna dingah a kisuang hi lai e. A kiu khawngah a kisuang cih bang hi peuhmah lo. Ang lut khempeuh a muh pah lianna dingah a kisuang in, tua pen bang hiam cih leh tengkang lei-in ciana um a suba. Tua pen kideih mahmah lai zang maw, ngai ve hun khat lai-a. Limtakin ngaihsun leng tua pen tua hi a deihhuai na ding thu om het lo hi. Tengkang lei-in ciana um a suba. Nang na hoih leh kei hong hoih ci. Nang na hoih leh kei hong gilo tuan keng. A khiatna direct in gen leng maw. A deihna pen bang, nang nong gilo leh nang sangah kei hong gilo thei lua cihna tawh a kibang hi lel ei ve. Seikhawna khat hi gei hi tua pen. Kideih mahmah in tengkang lei-in ciana um a suba kici kei maw. Tuni-in eite khat le khat i ki-it zia ding koi banga ki-it ding hiam? Love one another. Above all, love one another fervently. Fervently cih kammal pen, idea taktak pen Jesu Khazih Gethsemane huan sungah a nungzuite tawh pai in ah thungen dinga pai. A dang teng hi ah, no hi ah thungen vo ci, mi thum paipih lai. Tua ciang no teng thum hi ah ngen vo ci. Tua ciang amah pai phei lai. Amah bekin thu ngen in ah, thu nak nget lua kisa. A khuahul pen sisen bangin tak ci hi ven maw. Agony. Hih fervent i cih leh agony pen a kibang ahi ve. A Greek kammal ah a kibang ahi ve. Tua ahih ciangin khat le khat na na ki-it un ci, i ki-itna ciang bel Jesu Khazih in eite a hong it lua ahih manin Gethsemane huan sungah thu a nget tak ciangin a khuahul pen sisen suak liang. Tua ah hong it, tua ah i ki-it ding ahi ve leh. Eite ki-itna pen bel sisen suak a ki-it ding kici leng bel hiam khawng mah, sing khawng mah i zat kul kha in cin. Nupa khat a pasal in a zi deihtak a sat in ah, kong satna na thei hiam? Kong it man a kong sat hi. A zi in, u aw, hih sang hong it leh teh kei si ning ci maw. I ki-itna pen i gen nopna hi in ah, sisen luang liang a ki-it ding cihna hi lo in ah, taman normal ki-itna sangah a ki-it dingte i ve leh. Paul in Roma a lian 5 neu 5na bang gen hiam cih, bang hang hiam cih leh eite mawh nei i hih laitakin cih thu gen in ah, tang 5na, Pa Pasian in ah Kha Siangtho tungtawnin ama i itna, agape itna, eite lungsim sungah a dim lianin a hong sung hi. Tua agape itna pen ahi ve, a thupi. Khat le khat ki-it un cih tak ciangin maw. Ei, nung, zan nitak in ah inn khangte in meh hong puak hi ven, tu nitak in nong i puak kei leh cih pen agape hi khol lo hi. Amah hong puak ei ciang ei hong a puak kei hi lel. Agape itna i cih pen it dingah a kilawm lo pipi mah hi, hong itna, Pasian itna hi ven. Tua bang tawh i ki-it ding a deihna hi Pasian in ah maw. Tua ahih manin ah hih Pasian itna tawh i ki-it ding kisam hi. Peter in Jesu Khazih it mahmah, kisa mahmah in, Topa, nang hong that nuam mite ka om nak leh tua tian nuamsa kenteh, ci vauvau kei. Amah pen Jesu Khazih a hon mahmah ding banga paupau thapai e. Johan 21na sungah Topa Jesu in Peter yu kia, Peter yu, hih dangte khempeuh sangin kei nong it hiam? Topa, kong it nang in na thei hi lo maw? Ei mihing banga pau ding hi dan hi leh, hong it na hih leh bang hangin ah kei hong kimet tak ciangin nang zong meiduai na hiam ci nup kei hiam ti dan hi ve maw. Bang ciang meiduai kei na hiam? Khatvei dong leuleu, na dangte khempeuh sangin kei nong it hiam? Hong it mah hi. Khatvei dong leuleu, a bang ci zizen ci. Tua ciangin, Topa, nidanga hong it ding ka cih hangin ah, mei kiangah numei hon pawlkhat tawh ka tutkhawm laitakin numei khat in, nang zong Jesu nungzui Galilee mite lakah khat hi ve teh aw, ci-a hong dot laitakin ah, numei nu, tua na genpa ka thei ngei vet kei, ka na ci, tua bang itna tawh ka na it hi. Ahi hangin tu-in ah nangmah hong itna tawh hong it ta ning, ci-a thumveina tua tawh dawng ahi ve. Tua tawh a dawn tak cianga Jesu Khazih in ah na neu hun in ah nang le nang in na kau na kigak a, na ututna na pai a, ahi zongin nang picin tak ciangin midang khat in ah na kong gaksak ding a, na ut ut lohna ah na pai ding hi, ci-in ah gen. Tua pen Peter uh a sih ding vai a gen ahi ve. Kei hong it takpi ta na hih manin ah na sih tak ciangin kei hih lamah vanlam lulam nga a hong kikhailum ahi ka hih hangin ah nang pen a lehlam in ah hong kikhailum ding a, tua zong tua a genpih nangawn dong tua tan uh in ah hong it ning a ci ta hi ve le maw. Tua ahih manin ah tuni-in a nihna ah i hun nunung hun pen a beikuan lam ta hi ta. Pasian hun geelna hih rapture te khawng Paul uh a sih ma pek a a lamet pen tu dong Jesu Khazih hong pai nai lo ahih ciangin nai taktak ta ding ahi ve. Hong pai nawn lo ding cihna hi lo maw. Paul uh in dong a lamet pen tu tan vei a Pasian in ah mawhneite mawhna pan a kisik a Jesu Khazih a up nading a lungduai tak a ngak keikei ahih manin ah tu in bel nai taktak ta ding hi cih nopna hi. Tua ahih manin ah tuni in khat le khat i ki-itnate Pasian in hong piak itna mah tawh i ki-it ding. Bang hang a tua i a ki-it ding? Khatna ah Lai Siangtho thak ah Roma 12 sung hi ta leh, Efesa sung hi ta leh, Paul uh in ei thu um mite khempeuh pen bang tawh hong genteh hiam cih leh pumpi tawh hong genteh ahi ve maw, pumpi tawh. Tapidaw khempeuh pen pumpi tawh hong genteh ahi ve. Pumpi, amah le amah pumpi, amah pumpi a mudah leitungah kei in ka mu um nai lo hi. Amah le amah a kimudah Marku sungah dawi tampi lutna pa bek thei kai ve. Amah le amah suang hawng, suang hiam khawng tawh kikui gawpin sisan nasen tawh umin hanah um. Tua ci lo amah le amah kimudah bel ka thei um nai kei. Eite, ei le ei kimudah kuamah kiam lo hi. Ei hong i kum a tam hanga man glass i mai-ah kiding nuam lai viavia hi ven. I sam khawng kihiat nuam lai maw. Khat veve hi khawng hai hong kinuh lai. Ka hih vom si e bang i cin um lai. I ki-itna tua hi ve le maw. Numeite a bel gen nawn vet lo ding. Pasalte nangawn nang man mai-ah a kiding nuam hi lai hi ven. Cosmetic mah kinuh lai. Tawmtawm mah kinuh lai. Ei le ei a kimudah kuamah kiam lo ahih manin ah Paul uh in tua thu thei ahih manin ei tapidawte khempeuh hong gen tak ciangin body, pumpi tawh hong genteh ahi ve. I ki-it nading a hang pen maw, pumpi khat ahi ve. I nu i pa a tuam hi mah, i khua a tuam hi mah, i zi nangawn dong aman a sa duh le en a vot duh cih bang um thei. Aman a thak duh le en a thak lo kiduh cih bang um thei lai mah. Ahi hanga i ki-it ding tuate khempeuh sanga i ki-it ding bang hang, pumpi khat bang i ve. Pumpi khat ah khut le khe bil a tawmtawm om. Bil in ah, kei ka thuiakte tam lo ta, cimtak ta ing. Kei khe ka ut ci maw le koi banga hih pumpi bil in poi a um mawk ding ngaihsun ve vua. Nung Kansas i ka om lai, lawmten pai o, exercise bawl ni ci-in ah badminton kimawl ding a hong paipih ei lai, tangval lai a kipan a kimawlmawl kei cianga ki-ut mawh lo. Badminton mawl ding a ka kipai uh leh ka tangval lai khawng ding a a kingaihsun kha hi ding hi veng. Bawlung hua lama leng deihtaka dala sat ding a ka kithawi leh tuk pah vingveng in ka zin pen nangawn a kikek hi. Ka khuk tu dong mah meima om lai hi. Kizo nawn lo maw, kizo nawn lo hi. Tua hi ciang hei, nang khuk leltak bangmah hong cih tuan kei ning hi ca, koih mawkmawk lo. Nitak ciangah tuilum tawh pat tawh hih zel, zatui nuh zel. Kei le kei khe hi mawk hi ven. Ken ka hih kei takin kuan hong hihsak ding. Khatvei messenger call tawh lawmnu tawh kihou vin. Khawl a, khawl a, khat hong lang pak ning ei ci ka khuk ka lak leh lawmnu Yangon pan a hong puak kham, hong hap pahpah ta. Ka lai se. A nai-ah om hi leh lawmnu in ka sam ka bil ah hong kai ding hi ta ci nop kei a. Nang kum hong ya pha ci kithei lo maw, na kum kithei lo maw, bang hang a kimawl ci. Ka lai se. Comment a meng teng pen leng ziahziah ka bil dim a. Tun tua ci hi pau, zatui nu oh, tua bangin tua maw ci ka lai. Sawlna bel nak tam taktak hi ve. Bangbang ahi zong a ka gen upna bel ka khuk hong liam tak ciang a kuamah in hong dahpih lo, keimah mah in hoih tak a kem zia, zatui nuh zial ka hi ve. Tua pen i pumpi i kikep dan. Hih lai-ah USA gamah report khat ah bang kigen hiam cih leh, numeite in ah hih a mai bekbek a dingin ah ni khat in dollar 7 bei-in a mai kizem uh hi ci. Hih lai-ah te bel i kona bel hi kei, ken dong ka laisim kong gen hi. Numeite in ah a mai bekbek a dingin ni khat in dollar 7 beisak hi ci. Ni khat a i mai a ding a dollar 7 bei ahih leh, tun ei hi a teng i kha a ding bang hiah bei hiam ci kidong dih ni. Tuate numei pasal a kigawm in ah mihing khat in ah ni khat in ah gilpi a dingin ah nekna dingin ah dollar 21 ni khat in bei ci. Kei en duh khol kei ve ngoi cihte hong peng thei tuan lo ahi maw. 21 pen bei. Tua hi na i pumpi tua hi a taka kithupisak a, tua hi a bei a kikem i hih mah bangin ah Paul genna, khat le khat na ki-it un, bang hang hiam cih leh we are part of one another. I vekin ah a kizom ngei pumpi khat sungah a omte hi hang. Pawlkhat pen siapa bang a khe a pang ding, kei bang a khut a pang ding, chairman pa Pa Mum Mang bel a koi a pang ding, a lu a pang ding maw, a bil a pang ding maw, i vekpi a pumpi khat a om ci bak a tomtom tawh a kibang hi hang a ci ahi ve. Tua ahih ciangin hih, ka pawlpi a tuate khawng mahmah a et dong en thei kei veng aw i cih leh, nang le nangin na khe pen na na mudah sin le teh. Hih ka khe mahmah in ka paipaina ka nong zui. Kuaman gen lo. Maw, kuaman tua banga gen lo. Tua ahih manin ah bang hanga khat le khat ki-it ding pen above all, na dang khempeuh sangin khat le khat ki-it ding thupisak un a ci hiam? Tua i gen teng tua hang ahi ve le. I vekin a pumpi khat hi hang maw. A nihna ah, a nihna ka ci, a ciat nihna, a neu nihna. Bang hangin a ki-it ding, khat le khat ki-itna ding pen thupisak ngai hiam cih leh, Galatia lian 5 neu 23, 22, 23na ah, Kha Siangtho gah ahih leh itna, itna mah hong masa pen ahi ve. Maw, Kha Siangtho tawh a kiciamteh, Kha Siangtho i sungah teng ahih leh itna pen i neih loh kiphamawh hi, a gah pen. Gah a kici himhim pen Lai Siangtho sungah, gah a kici himhim pen Late khatna a neu thumna sungah, sun le zan a Pasian thu a lungngaingai mite pen gun gei-ah kisuan singkung bang ding a, a gah hunin gah in a tehvul ngei lo ding hi. Singkung tawh genteh pak ni. Singkung khat hong gah tak ciangin a tungah a gah teng pen a kungin gai cih bang om lo hi. Maw, haikung suan in ah a bang kal a yanta gah a kungin a gah teng na na gai ve aw cih bang om thei lo. A gah nak le a gah pen a kung a ding hi lo, a dangte a ding ahi ve. Idea maw? Tua ahih ciangin Kha Siangtho i neih a leh tua i sungah Kha Siangtho in ah itna hong gah ding. Ka lai kei le kei kiluang min hong mu inteh ci-a room sungah a bubu kuamah om lo hi. Ki-it lua ing, mi hong et ding hong ut kei lua ing ci-a room sungah a bubu cih bang om lo hi. Itna i cih pen amah i tabaw tabaw ah pen outgoing a paikhia ahi ve. Hih pa itna tawh kidim nak, itna tawh kinak dim hi, dim le ni ci-a singkung bulah a tucip cih bang om thei lo maw? Itna i cih pen a paikhia ding ahi ve. Tua ahih manin ah i ki-itna dingah Na dang khempeuh sangin ah khat le khat ki-it ding pen a thupi pen le deihtel masakin nei un a cihna a hang pen itna i cih pen ei kiang pana a paikhia ding ahi ve. Ei mi kiang pana i lamet kei leh tua pen huaihamna hi ta maw, selfishness hi ta ding. Itna i cih pen ei kiang pana a paikhia ding ahi hi. Tua ahih manin ah Kha Siangtho gah ahih manin ah nakpi takin ah hih ki-it ding pen thupi sak ding kisam hi ci-in ah gen nuam hi hang. Jakob in ah a kum hen in ah a hun ding leitung a nuntak hun ding a beikuan tak ciangin a tate thupha na na pia a, Piancil 49, a neu 22na sungah sim leng. Joseph pen bang tawh na genteh hiam cih leh Joseph pen a fruitful vine. A gah pha mahmah lenggah kung ci. Nih vei gen ei. Khat vei gen leh zong a kicing pen Jakob in ah Joseph a fruitful vine, a fruitful vine. Nih vei tak gen mawk ei ve. A gah pha mahmah lenggah kung tawh genteh in, amah a gah pen over the wall, hih kulhpi kheng in ah a gah pen kulhpi nangawn kheng ding hi ci. A cih mah bangin ah Joseph pen Pharaoh kumpipa in hong laptoh tak ciangin Egypt sungah a om mi khempeuh a nuntak theih nadingin ah amah in nek le dawnte hawm ta maw. Egypt gam sung bek hi lo, tua Palestine gama a om a pa Jakob le a sanggamte khempeuh zong hong pai un ci-in ah Egypt gamah a sam in ah Egypt gamah tengsak. A gah pen kulhpi pualam nangawn a cih pen hua a pualam a om a pa a sanggam teng zong a gen nuam lo na na hi ahi ve. Gah i cih pen tua bang idea na na hi hi. Tunin pawlpi sungah Paul in ah, sorry, Peter in ah khat le khat ki-it ding pen a masa pen in na na koih un, a thupi pen in na na ngaihsun un a cih tak ciangin ah hih lai-ah pawlpi sungah i gah pen khat le khat a kihawm kuaikuai ding i ve le maw. Tua pen itna tabaw tabaw ah ahi hi ci-in ah gen nuam hi hang. Hih lai-ah lasak siam mahmah in ah a hiang a siamna pen mipite mai-ah sa kei leh a banga kizang mawk ding. Amah le amah gamlakah ong ong leh bang ka, a bang a phattuamna om ding. Tua ahih ciang hih lai-ah lasa siamte in i mai-ah ang makaih a la ang sak tak ciangah hih lamate a la kammalte in i lungsim hong lawng, i nuntakna hong lawng. Music tumte in music hong tum tak ciangah tua bangmah hih dana a kihawm tuah ding. Ei nuntakna pen midangte tungah thupha hi ding hi ve. Itna i cih pen maw. Tua ahih manin ah Peter in ah khat le khat ki-it ding pen a thupi pen in na ngaihsun un. A laikhakna a sim ding a ngah ding tapidawte pen mun tuamtuam ah a kithehthang ahi ve. Jerusalem ah bawlsiatna hong tun tak cianga tai kawikawi in a lian 1 a neu 1na pan sim le uh teh mun gam tuamtuam ah kithehthang. A tunna mun uh ah mite simmawh, mite nenniamna thuak zong tampi tak om ding, gensiatna a thum tampi tak om ding. Ahi zongin no le no a tunga dena i gen self discipline, no le no na na kidek un. Mi khat in tua cite a ti le hi maw cia tum pahpah ding hi lo, ei le ei kidek ding maw. Bang hang? Jesu Khazih etteh un ci ei ve a tung lamah. Jesu Khazih nangawn mite in amah bawlsa mite in simmawh that hi lai. No Jesu Khazih hi lo, ama nungzui hi lai. Jesu Khazih nungzui hi leh tua bang a om ding mah ahih manin ah kidek un, khat le khat na na ki-uk un maw. Cinopna hi ci-in ah gen nuam hi hang ei. Khat le tua ahih manin ah khat le khat ki-it ding i cih pen imperative ci-in ah sawlna hi, hi pen command hi. Command. Sawlna i cih pen, aw, lem hun ka sak ciangin ah cih bang om thei lo. Zuih ding hi pah lian ei ve, command i cih pen maw. Tua manin ah Peter in tuni-in ah khat le khat na na ki-it un. Khat le khat ki-it ding sa, ki-it ding pen a thupi pen in na ngaihsun un a cihna hi. Khat le ka A tawpna khat gen lai ni leh, Kha Siangtho letsong Pasian hong pia, Kha Siangtho letsong na ngah uh tawh kizui in ah khat le khat na na kisem un la, na na kihuh un, serve one another maw. Khat le khat na na kihuh un la, khat le khat na na kiseppih un. Tua pen a tawpna dingin ah gen ding hi hang. Hih kammal pen commit a cih, a Manglai a commit kammal i cih pen a taktak a business kampau ahi ve, banking term ahi ve. Note ngai ang bank account vive tawh nasep bai ang kal nih a khat vei khong account sungah na sum uh lut hi ven maw. Tua pen kuaman a guk thei loh na ding a bank account sungah sumte ang lut ahi ve. Idea pen tua ahi ve. Safe deposit ding a maw, safe keeping ding a. Tua ahih manin ah hih khat le khat pen i kihuh ding kisam hi, khat le khat pen na i kiseppih ding kisam hi. Bang hangin ah khat le khat na i kiseppih kul ding hiam? I sep zawh nadingin ah Pasian a mawkna hong sawl hi peuhmah lo. Pasian in na khat hong sawl leh i sep zawh nading a kisam zong aman hong vaihawmsak pah ahi ve. Tua pen bang hiam cih leh, dan a ka cih bangmah bangin ah Kha Siangtho letsong a ngah lo kuamah kiam lo hi. Piangthak i hih nak leh Kha Siangtho letsong kingah. Mi pawlkhatte in ah pianthak zawh ciang ngai ang, deihtak a thu ngen ding, en ten thu ngen ding, Kha Siangtho letsong ngen ding, tua bang hi thei lo. Kha Siangtho letsong i cih pen nang le kei deihteel thei hi lo. Nang le kei nget thei zong hi lo. Korintu masa lian 12, neu 7na le neu 11na, according to his will ci. Pasian in ah mimal khat ciat ding a hoih a sak bang a a piak ci ahi ve. Tua a piak pen Jesu Khazih i up ni a, Honpa le Topa i san ni a hong kipia hi. Tua ahih ciangin Kha Siangtho letsong ngah nading a tentan cih khawng kisam lo. Kisin cih khawng kisam lo. Tua kisin a kicihna le a hi nawn lo hi cih ding hi pah lel. Maw? Kha Siangtho letsong thu um mite khempeuh pen Jesu Khazih a up hun lian a a kipia pah hi na. Tua letsong hong kipia pen kepcip ding a hong kipia hi lo, zat ding a hong kipia maw? Zat ding a hong kipia hi ve. Mate 25na sungah talent kihopna ah talent khat ngahpa in ah, tua talent khat pen tua in lei ah phum cip in ah, a topa hong pai tak ciangin, nang pen mikhalpi, khaici na vawh lohna ah zong atpa na hih ciangin hong kihta lo a ka phum hi ei, hi o, hoihtak a ka na kepsak hi ei ci. A topa in, nu, ka upmawh sangin thuman ve ci a leh, ka sum hi a tak a nong kepsak ci peuhmah lo. Hih kong piak pen tua banga lei a phum dinga kong piak hi kei. Na metbawl dinga kong piak hi. Amah kiang pen lakhia un hi lai ei ve maw? Tua ahih manin ah Pasian in eite ability, septheihna, bawltheihna, Kha Lal Kha Siangtho letsong hong pia a, tuate pen i kepkep ding hi lo in ah i zat ding hi zaw hi cih pen i theih dingin ah thupi mahmah hi. Hih serve one another, khat le khat kihuh un, military kammal hi in ah galkapte tawh a kibang ahi ve. Samuel nihna lian 23na sungah David in ah ama ii galhangte a banbanin na na gelh suksuk a, a neu 13 pan 16 sung sim leng, mi 30te tungah makai thumte ci-in ah a min bel gen kei. Tuate thum thu hong gelh a, tua laitakin ah Philistine mite le Israel mite a kido uh hi a, Bethlehem khua zong Philistine mite in lak dinga a umcip laitak uh ahi ve. Tua bang gal kido laitak a David kumpipa a bang hi dihdih hiam cih ding a la hi sam kei ven. Tua Bethlehem khua tuikhuk sunga tui pen, a tui pen duhgolh mawk, lunggulh mawk ahi ve. Lunggulh lua mahmah ahih cianga a lungsim in a lunggulh luatna tawh a upmawh lopi a kam tawh gen kha e maw? Aw, mi khat in ah Bethlehem khua sunga tuikhuk a tui hai, tui vawt hai khat hong laksak hileh utsa mi ngei, a kam tawh va ci kha. Tua a ci khak tak cianga a galkah galhang mi thum ama gei a omte in tua za pah lian. A zak uh tak cianga, hei, i kumpipa in Bethlehem khua a tuikhuk sunga om tui lunggulh hi. Va la ni ci-a amau teng thum kuan pah lian. Tua laitaka Bethlehem pen Philistine galkapte in a thuapthuap a, a umcip laitak uh ahi ve. Amau teng thum pai in ah Philistine galkapte do in ah, tua hi tak cianga tuikhuk a tui pen la in ah David hong pia uh. Hih peuhmah dawn kei ning, sisan tawh a kilei tui ahi hi ci-in ah tua biakpiakna ah zang ahi ve maw? I gen nop pen bang hiam cih leh, tua galkapte in ah David lungkim nading ahih nak leh a luangkham ngam in ah, a nuntakna phel in ah na semin kipiakhia. Tua pen ahi ve i gen nopna. Tua hanga Paul in Tapidawte Timothy laikhakna ah, Khazih galkap hoih bangin ah a ci, galkapte hong gentehna a hang tua na hi. Galkapte in pen a tote, a tunga omte lungkim nading ahih nak leh sih ding phamawh sa lo. Tua bang zah dongin ah khat le khat pen kideihsak unla, khat le khat na na kiseppih un a cih nopna hi ahi guai. Hih lai-ah hong sualnate pen a baih ding om khol kei ahi mate. Ei ngaihsut sanga, ei ngaihsut tawh kibang lo hi, a baih lo ding om lo hi. I luangkham zah donga midangte na seppih ut ding, huh ut ding cihna hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah tuni in serve one another, khat le khat pen na na kihuh unla, na na kiseppih un. Topa Jesu Khazih ama taktak in ah a kawnggak in ah a nungzuite khe hong sawp ta zen. Johan a lian 13na sungah maw, a khe sawp. Mi pawlkhatte bangin tua pen thupi sa lo a, graduation om simin ah siapi teng, sia teng, professor teng in ah sanaupangte khe sawp ngehngeh. Tu dongah practice om lai hi. Kei bang bel tua khawng hong kisawl leng a ut lo ding hi leuleu. Tua bel a taktak a mi, sanaupangte khe sawp ding cihna hi lo zaw in kiniamkhiat ding a gen nopna hi, a deihna hi ve. Nungzuite amau zong ei zo pau a lungsim galdona i cih maw? Lungsim galdona khauh pai mahmah hi, nungzuite kikal zong. Kua pen vantung gamtung na ei teng lakah kua pen president ahi tam maw? Kici gige mawk uh ahi ve. Peter Yu ahi tam maw? Johan ahi tam maw? Lungsim galdona bel khauh pai lua amau teng zong. Tua ahih cianga tua bang ding hi kei. Vantung gamah a lian pen na ut leh leitungah sila, mi khempeuh i sila hi in, kiniamkhiatna thu a hitna hi. Tua manin khat le khat kihuh ding i cih pen van gikpi a i ngaihsut lo ding ahi ta ve le. No, khat le khat kihuh ding. Ei, siapate hamsa ven tio ci-a va huh ding pen amau hong nget dong hi tuan kei e cih banga ei lam pana kan kei ding cih bang hi lo maw? Siapate, a sia teng upa teng in dong, hua i pawlpi mite tuate pen tu sung teng hong dawk lo sawt pian ta ve aw cina hi tam maw cih le. Amau ngeina hi e peuh ci mawkmawk in mute. Amau a ngeina hi e peuh ci mawkmawk in. Tua bang ding hi lo. Khat le khat pen kihuh nuam ngiat ding, khat le khat pen kiseppih nuam ngiat ding. Tua pen eite in i nuntakpih dingin ah Peter Yu in hong sawnna ahi hi. Tapidaw nuntakna i cih pen a tawpna dingin ah cartoon limsuai a sem mahmah khat in tapidaw nuntakna lim in ah hong suai a. Koi bangin hong suai hiam cih leh table, an nekna sabuai kim tangah mi honpi khat a lim hong suai in ah, tua sabuai kimah a tu mite pen A ban uh sau citaka sau. Hih kikal pen hih tan pha. A ban khat pen hih a zah nih ci leng maw, lang khat. Tua teng pen sabuai kimah tusak dimdim in ah, an limci, meh limci ci ne dengah tusak. Tu-in khat in ah aksa khat man pah in ah a nek sawm le amah kamah guang thei lo. A ban sau lua hi ven. Ahi cih leh hua lam bek tung. Amah le amah na thei nawn lo. Tua tak ciangah, ei, hih bang tawh i gilvah ken ci, i pa lian maw. Tua ahih ciangah sabuai kim tengah tu teng in ah, ei, nangin kei kamah hong guang o ci a man la, a mai-ah pa kamah guang. A hua in hong la in ah amah kamah guang. Khat le khat hih bang na kipia tuah uh maw. Hih pen Christian ethics i cih hi hi. Ci-a gen mawk ahih ciangah, amah ka mu kei a, hen amah mu leng bel hoih taka ka nohset nop ahi ve, thupi sa lo a ka hi ve. Tapidaw nuntakna pen maw, tua lim tua hih ziau pen kicing sa lo a ka hih ciangah tu dong mong ngilh thei lo ka hi ve. Tua ahih manin ah ute naute, i pawlpi sungah mi a tam luat ding deih lua kei ni maw, siapa zong deih masak ding hi kei. Mi a tam luat ding deih masak ding hi kei. Mi a tam ding i deih leh ei le ei teng pen ki-it ding, na kisappih ding, kihuh ngiat ding, tua hi peuh ve aw. Mate sungah Topa Jesu in a nungzuite, a thu um mite a thuhilhna ah, en un, mual tungah om khuapi, ci sese hi ve maw. Mual tungah om khuaneu zong ci lo hi e. Like a city on a mountain. Khuapi, mual tungah om khuapi ci ahih ciangah, khuapi ci tak ciangah, tun hi a, ei biakinn sung bekbek ah electric mei bangzah om hi a le. Tu-in sang ka inn vauna ah siapa in hong sim bang 20 val pha pah hi ven. Hih mei bap teng hong sim le 20 val sim kipah hi ve. Tua hi in Jesu in city a khuapi lian ah mei tawh gente ahih ciangah, khuapi a meite pen amah mun amah mun ah hih bangah a tan kei le kuan mu thei mawk ding mual tungah a om hanga. Tua ahih ciangah nang le kei hih biak i pawlpi sungah i tan nading munah i tan kisam hi ve aw. Maw? I tan nading munah i tan kisam hi ve. Siate tua bel siate sep ding hi. Tuate upate kin hi. Ei tawh kisai kei peuh maw ci-in mi khempeuh amau sep dinga nawr khin ei pen a kumpinu a kumpipa ci lai tuan lo. Tua ding hi lo hi. I pawlpi sungah ei teng pen ki-it mahmah in, kideihsak mahmah in, kihuh mahmah hi leng, Mangkangte le midangte nangawnin hih CZBC te pen a bangci phadiak uh a le, bang uh ci ding ahi ve, a masa bel maw, a kipet ci bel a bangci phadiak uh a le, hong ci kha uh inteh. Ahi hanga i ki-it dan, i kihuh dan, i kipuai dan khawng muh tak cianga ka lai hi bel na sia i cin sap lo a hong pai ding uh hi lel hi maw. Sap kul lo Pasian hong puak ding hi lel hi. Tua ahih manin ah Peter zu in hih hun tawpna lama Jesu Khazih hong pai nading hong nai mahmah ta, hun tawp kuan lama eite nungta i hih manin ah hih i nuntak sungin ah a manpha taka i nuntak theih nadingin ah Pasian hun gelna na lungsim sungah thei inla, tua tawh kizui-in nungta in na sem in. A nihna ah khat le khat pen i ki-it ding. Midangte in hong it leh ken hong it ning cih hi lo in ah, itna i cih pen ei kiang pana i hopkhiat ngiat ding, ei kiang pana i paikhiatsak ngiat ding pen a thupi penin ngaihsun ni. Thumna ah Kha Siangtho in eite a hong piak letsong tungtawnin ah khat le khat kihuh in, khat le khat kipanpih ni. Tua hileh i nuntakna pen a manpha mahmah a nungta suak ding hi hang ci-in ah tuni i kihanthawnna hi hen la, i genna hoih sunsunte Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam mahmah hang ei, Pasian in ah i kiangah thu gen khin zo in ka ngaihsun a. thugil thumanpha tampi siapa tungtawn a kipanin Topan eite hong hopih ngei. Ka lamen a, tuni-in ah hih bangin ah i kimuh ding pen baih khol lo hi. Amah zong, siapa zong maban nei maw, tua bangin ah hong pai zel in ah tuni-in ah a kithei zong kihi lo. Ahi hangin ah lawmte tungtawn a kipatin ah ka phone number a na piak tak ciangin ah tua tawh ki-connect in ah hong pai tak ciang aman zong i muhna ah tu ciangciang i kithuahkhawmna kal khat bel cing nai sam lo. Ahi hang aman zong nuamsa ahih dan pen hong gengen ahih manin ah hampha hang maw. A paipaina ah pawlpi sungah inn veh khawng, ei kei le thungetna khawng i paina a tuamtuamte pen tu zingsangin zong hong gen tak ciangin tha ka ngahna mahmah bang hiam i cih leh, no pawlpi pen a takin ah za a za 100% perfect bukim zo nai kei mah leh ki-it phadiak uh cin, kikhual uh cin cih khawng hong gen tak ciangin ah i hih lohna tantan hong gen khak ahi phial ta zongin ah i lungsim khat nuam pong e. Lungdam mahmah ei sia, tuni-in ah Pasian thu tampi tawh kha an hong vakna tuni-in kote thu um mi khat hihna tawh tuni-in ah eimah mun ciat ah i hanciam nading om tek ding a, kei a dingin zong om ding a, note a dingin zong om ding a, tua dingin ah ei a dingin ah metlak in ah tuni-in ah khantohpih in ah pawlpi sungah tua bang ki-itnate khahkhia in kipumkhat in ah Topa a ding le ei pawlpi a ding na semkhawm to zel ni.